Ya, jumpa lagi. Kali ini kita membahas satu buah mobil Timor berwarna kuning punya Bro Amin. Dia salah satu anggota Pekat yang kemarin juga hadir di anniversary Timorer ketiga Banyumas. So, mobil ini bermain dengan fashion on wheel. Belakang nama dia dibuat chamber dan eksotis, dan sepertinya dia bermain juga dengan CPR. Dan si kuning ini tadi dapat penghargaan, dan juga Bro Amin ini bermain interior dengan full warna hijau. Wow, semuanya dengan bernuansa hijau. Kalau gue bilang sih lebih cocok dibilang full ya. So, check it out this video. Halo, nama saya Amin dari Pekat. Saya temannya Saprol. Saprol adalah ketua dari Timorer Banyumas. Saprol sendiri temannya Om Sodi. Saya dikenalin Om Sodi, itu Om Sodi dari Timorer Pekat. Memperkenalkan mobil saya ini keluaran tahun 1997, bermesin DOHC, terus dengan 1500 cc. Ini belum banyak yang dirubah sih dari mobil saya, karena saya pengen ngadain swap engine, tapi karena Om Saprol nggak boleh, jadi saya nggak tak swap engine. Terus dari velg saya pakai Lenso, lebar depan 7,5, belakang 8,5. Cat ini menggunakan cat Chicken, pengecatan secara oven. Pengecatan oven ini dikenalkan juga dari Om Saprol. Kemudian untuk yang paling penting itu sebenarnya bukan di mesin. Kemudian lagi untuk interior, mobil ini udah pakai full cover dari MB-Tech. Semua serba hijau, walaupun hijau kombinasi. Ada hijau hijau tua sama hijau muda. Tapi yang paling penting lagi, logo merah ini tulisannya FOW, Fashion on Wheel, divisi resmi dari Timorer untuk divisi modifikasi. Sementara di sini ada Central of Java, itu untuk wilayah Jawa Tengah dan DIY. Dan paling penting adalah stiker kuning ini, Om. Stiker kuning ini nggak dijual secara bebas dan nggak dijual secara terpisah, karena ini merupakan sebuah wadah pecinta, pengguna, dan pemilik mobil Timor yang akan tergabung dalam wadah Timorer. Itu saya termasuk dikenalkan oleh Om Saprol. Om Saprol adalah ketua dari Timorer Banyumas.